Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortius M Sangma minga. Dakemingde ia pringni bakode anga a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko ra·baja, indiba mingsa mangmang koborkoba na·simangna uiatna nangani gnang. Ian A·chikrangna jean Assam a·doko songdongengachim, uamangna Isolo bi·ani programko me·jal attamni bako uan 16 September 2021, uan Niapoli songni manderang ua songo ong·atgipa programni bidingo ong·enga. Niapoli songara Goalpara districto ong·a, Assam a·doko ong·a. Ua songni manderang Assam a·doko songdongenggipa A·chikrangna dingtang mancha Isolo bi·ani programko me·jal attamni bako ong·atangaha. Ian an·ching name daken ma·sienga, ia sal somoirango Assam a·doko dongenggipa A·chikrangna ramgipa ba gamchatgipa sal somoirang ong·enga, sorkarini kosako dakgrikani. Maini gimin, RHAC-rangna Sixth Schedule-ko on·na gita sub committee-rangko songe donmanaha Assam sorkaride. Da·o skangon Assam sorkari baksa Assamni A·chikrangni dilgiparang dingtang mancha GAC-ko on·china gita dabianiko dakenga. Indiba da·o Sixth Schedule-ko RHAC-rangna on·atna gita am·skaenga. Iako Assam a·dokni A·chikrang namen jegala, dilgiparang namen jegala, jegalaniko dakenba batanggimin me·ja re·anggipa salrango mangmangsan protest ka·anirangko dakangaha. Protest ka·aniko dakangaoba maming aganchakani dongkuja gita nikenga, da·o dipet maming koborrang nadobajaenga. Dake ong·engon, Niapoli songni manderang, indake A·chik jatna dingtang mancha ka·saani dongema, uamang Isolo bi·anirangko ba Isolo bi·chakanirangko dakenga. Dake ua programko Mr. Sengrak W Sangma, jean ASYFI NGO-ni uan ACP organization-ni ex vice president ong·a, gitcham vice president dilangaha. Dake ua programo Assam a·doko A·chikrangni obostarangni bidingo name dake talataniko kan·dike dakangaha uan Mr. Brian Marak. Uni ja·mano sastroni kattarangko poraiaha Miss Menisa G Momin. Aro Isolni kattarangko ba sastroni kattarangko aganangaha uan pastor, uan assistant pastor Niapoli Baptist Church-ni Hebilson W Sangma. Dake ua Isolni kattarangko aganengon, 2 Serikani odhai 7 pod 14-o ua sastroni kattako ra·enba, A·chik jatrangba Isol baksa ba Isolona re·bae pilak dakgipa paprangko ba namgijagipa kamrangoni an·pilbaemingara Isolona re·bae, Isolo ka·donge, uni patianiko man·e, uni patianiko, uni ka·saaniko nangnikenba, dake apsan ku·mong nangrime, Isolosa pangchake, Isolni dakchakanikosa aro Isolni dilanikosa nangnike kam ka·genchim ong·ode, Isol A·chik jatna patianiko on·gen aro ka·saaniko dakgen, inenba ua skianiko dakangaha. Aro minggipinara ong·aha uan subject-rangni Isolo bi·na gita ua programo Srimati Budbalin D Sira aro Srimati Maria K Sangma ma·angko donataha. Dake subject-rangara ong·aha ian, anga na·simangna subject-rangko mingsa mingsa dake iano aganatgen. Aro ua subject-rangko anga angni Facebook page-o upload ka·ataha. Uani link-ko anga na·simangna description-o on·atgen. Unona re·angenba na·simang ia subject-rangni bidingo name dake poraina gitaba man·gen. Aro noktangtango na·simang namnikgenchim ong·ode bi·na gitaba man·gen. Uandake skanggipa subject-ara ong·aha, Assamo songdongenggipa A·chikrang mai dake gipin jatni ning·o dongna gita nangjawa. Jakgitel ong·e janggi tangna gita man·gen aro Isolko jakgitel ong·e olakkina gita man·angkugen. Iana Isolo bi·aniko dakgen. Uandake gnigipa subject-ara ong·aha, A·chik jatna kamko ka·engon apsan ku·cholsan ong·na gita jerakode A·chik jatara man·gen. Aro uandake dingtang dingtang ramarangko re·gija miksongani apsan ong·emingara ja·kurangko de·na gita man·gen. Una bi·na ba una bi·gen. Uandake gittamgipara ong·aha, Assam a·dokni dingtang dingtang organization-rang gnang. Ua A·chik dilgiparang mai dakode apsan jatni issues-ni gimin ku·mongemingara kamko ka·na gita man·gen. Uana bi·aniko dakanggen. Uandake minggipinara A·chik jatna dangdike on·gipa dilgipana, uandake jerakode jatna namgniko chanchie kam ka·na gita man·gen. An·tangni man·gnina ong·gija. Mandena jeko daka, uan Nokgipa Isolna daka ine ma·sie kakket ong·e kam ka·gipa dilgipako A·chik jat man·gen, uana bi·aniko dakgen. Aro minggipinara ong·aha, Assam sorkariko dilgipa manderangko Isolna pakwataniko dakna, ba uandake Isolna pakwate bi·na, jerakode uamang ka·tong, ba uamangni ka·tong rakgipako Isolni bilchi nom·ate songdongenggipa A·chik jatrangna Isolni ka·saanichi Garo Autonomous Council-ko A·chikrangna maidakode on·na gita man·gen, una bi·na. Dake sima arini bidingo damsa damgipin baksa golmal gondokol ong·aniko ba ong·anirangko chagrongengon, jerakode sorkari namgrikatna kamrangko ka·na gita man·gen, uarangna bi·na. Dake minggipinara ong·aha uan snigipa number. A·chik jatko re·dilna gita kakketgipa Isolna kengipa mandeko ong·katatna man·gen, una bi·na. Uandake bon·kamgipao, chetgipao, Assamo donggipa A·chik manderangna bi·na, maidakode RHAC uan Sixth Schedule-o exclude ka·ako man·gen, iarangna bi·na. Ia mingchet subject-rangko donenba uamang mejal attamni bako program-ko ong·atenba uamang ia subject-rangna bi·aniko dakangaha. Uan ia Puli songo beben dingtang dingtang ma·malni ba ma·maloni Kristianrang gnang. Indiba uamang ma·malko basekkija. Catholic-ba ong·jamaina, Baptist-ba ong·jamaina, UCA-ba ong·jamaina, dingtang dingtang ma·malni manderangba ong·jamaina. Kristianrangde, A·chik jatrangde gimikan apsan toksan re·baenba uamang playground-o Isolo bi·aniko dakangaha. Dake candle so·enba Isolo bi·aniko dakangaha inenba angna ACP-ni Vice President Sengrak W Sangma koborko watataha. Dake ong·engon, da·osa ia program-ni bidingo Mr. Sengrak W Sangma, jean ex Vice President uan ACP-ni, uni aganani gitade ba kobor ra·timgiparangna uiatani gitade indake ong·a. Pilak Assamo donggipa songrang aro mondoliko dilenggipa manderang aro dake A·chik jatni issues-ni bidingo salsa ukumu chake Isolo bi·na gita nangchongmota inenba ua uiataha. Aro unbaksana Meghalaya a·dokni ba A·chikrang, Assamo dongenggipa A·chikrangna bi·anio gisik ra·atpachina gitaba ua janapjolataha. Jekai 2018 bilsio Garo Hills-o AFSPA, AFSPA-ko ra·gatna am·o Assam a·dokni A·chikrangba mondoli tangtango ukumu chake Isolo bi·aniko dakangaha gitan. Aro Isolni ka·sachakanichi ba Isolni ka·sachakaniko man·e AFSPA-ko ra·galaha gita Assamo donggipa A·chik jatrangba jedakode jakgitele janggi tangna gita man·gen. Uana Meghalayani A·chikrangkoba Isolo bi·aniko dakchina gita mol·molataniko dakjolataha inenba koboro parakatjolaha. Dake ripengrang, na·simang ia subject-rangni bidingo Assam a·doko dongenggipa A·chikrangna ka·sagenchim ong·ode, je a·doko donggipa A·chikrangba ong·jamaina. Meghalaya, uandake Arunachal Pradesh-o donggipa A·chikrangba ong·jamaina, uandake West Bengal-o, Delhi-o, uandake gipin a·songrango, Japan-o, America-o, Australia-o, jerakgipa biapo donggipa A·chikrangba ong·jamaina. Na·simang ia subject-rangni Isolo bi·na gita man·gen. Ia subject-rangsan ong·ja. Na·simang dingtang dingtang dake subject-rangko donenba Assamo songdongenggipa A·chikrangni neng·nikanirangko chagrongenggiparangna Isolo bi·chakna gita man·gen. Iakosa anga aganatna gita namnika. Na·simang ia subject-rangni bidingo na·simang uina, nambate uina sikenchim ong·ode anga description-o link-ko on·atenga, uko siktepemingara na·simang ia subject-rangni bidingo name dake nirokatna gita man·gen. Aro da·o anga ia video-o dingtangmancha video clips-rangkoba na·simangna mesokatenga, mejal attamo program ong·anggipinni bidingo. Aro dake bon·kame angaba ku·mongatna gita namnika. Hai A·chik jatrang an·ching apsan meli nangrimemingara Isolni dilaniko am·na aro Isolni skani gitasa an·ching kamko ka·na. A·chik jat tangbangchina. Gita namnikenga. An·ching A·chik jatrangara skangonin Tibet a·songoni re·bamitingonin dingtangmancha rajarangko dakgrike jakgitel ong·e janggi tangbagiparang ong·a ine an·ching itihasniko niode nikna man·a. Uandake janggi tangna bobilrangko dakgrikbagiparang ong·a ine agana. Ua somoide Gitting gittang, bil tingtingchi dakgrika. Indiba ia somoide, ia somoina kingking an·ching A·chik jat ong·e dakgrikani dongkuaenga. Iara bilchi ong·ja, indiba da·alode an·ching gisikchi, an·chingni changa sapa uia ma·siachi an·ching dakna nangenga. Indiba iakon gisik ra·bo, iakon gisik ra·na nanggen an·chingni changa sapa, changachi uia ma·siachi dakgenchimoba an·ching Isol gri maming saloba ia chu·sokgipa ong·na man·jawa. Maina an·chingna dakchakgipa, an·chingna patigipa, an·chingko, an·chingni pilak nanganirangko patigipa Isolsan ong·a. Unigimin an·ching iarangko dakengon Isol baksa ba Isolo ka·donge, Isolo pangchake an·ching dakna ine ia tamo programko ong·atani miksongani ong·a. Aro ia tamde, ia je an·ching Assamo dongenggipa A·chikrangni ong·enggipa obostani gimin mikkangchi mai dakode uamangni dilenggiparangni re·dilanio Nokgipa Isolni dakchak patianiko man·e, chu·sokgipa ong·na man·gen, iani gimin bi·rimaniko daknani an·ching nikna man·a. Ia an·ching ga·sie aganenga, ia Assamo dongenggipa A·chikrangna namen mikkangchi, namen neng·beani ong·gen ine an·ching nikna man·a. Maina skango chanchiatode Israelrang Pharaoh rajani nokkoletaniko man·e badita uamang duk chakaha, badita kosto ong·aha, bilsi 400-rang uamang kosto ong·e janggi tangaha, ua gita haida an·chingni dedrang sidrangona indakgipa obostarang ong·naba donga ine an·ching nikna man·a. Da·on an·ching bang·a sinjetanirangko nikna man·enga. Anga da·o bilsi 3-rangsan ong·enga, Rabalpuli Williamnagarchi Turachi ra·angachim, Turachi ra·angara ua da·ablion gamna nangangenga mo, Pasrong maiba office-o, ia Damraon, Williamnagarchi ra·angara Damraon gamna nangenga. An·ching ua Lelaoba gamna nangenga. Indakgipa sinjetanirangko dakenga, da·si an·ching aganenga. Ia sin dongenga mo, mikkangchi an·ching bisongni ning·o dongna nangode. Badita an·ching Israelrangni ua Ijip a·songo duk man·a gita an·chingba duk chakna nangchongmotgen ine an·ching nikna man·gen. Indiba dingtangmancha Isolko mitela, maina A·chik jatrangna Isol inditan ka·saaha ine an·ching nikna man·gen. A·chik jatrangode Isol dongchongmotani gimik a·gilsakni manderangan uichongmotana. Maina skango British Anga so·rikrikangenga ine ka·donga. Unigimin bangki an·chingni bi·na nanggnigiparangna an·ching bi·anirangko dakangkuna aro uko an·chingni ma·gipachi bi·anirangko dakanggen. Unigimin knatimna, Assam sorkariko dilenggipa manderangko Isolna pakbate bi·na. Jedakode uamang uamangni ka·tong rakenggipako Isolni bilchi nom·ate, songdongenggipa A·chikrangna Isolni ka·sachakanichi Garo Autonomous Council-ko A·chikrangna mai dakode on·na gita man·gen, an·ching bi·na. Ian an·chingni da·alo bi·na okamani miksongani ong·a. Unigimin changsatai anga poraiatna gita kusi ong·a. Assam sorkariko dilenggipa manderangko Isolna pakbate bi·na. Jedakode uamangni ka·tong rakgipako Isolni bilchi nom·ate songdongenggipa A·chikrangna Isolni ka·sachakanichi Garo Autonomous Council-ko A·chikrangna mai dakode on·na gita man·gen bi·na. Gnigipa, jean an·ching Assam aro Meghalaya a·dok ong·enggipa obostarangni giminba an·ching bi·anirangko dakangkuna. Jean sima arini bidingo ge·sa ge·gipin baksa goma gondogol ong·anirangko chagrongengon, jedakode sorkari namgrikpilna gita kamrangko ka·na gita man·gen, iarangnaba bi·na. Jean Assamo aro Meghalayao aro gipin gipin a·dokrango ia border issue-ni gimin an·ching kajia ong·anirangko man·engachim. Iarangnaba an·ching bi·angna mai dakode government side-ni gita namgrikani kamrangko ka·angna gita man·gen. Sni, A·chik jatko re·dilna gita kakketgipa aro Isolna kengipa mandeko ong·katatna gita man·gen. Ianamingba bi·angna, an·ching mondolini dilgiparangna, nokdangko dilna, aro dingtang dingtang dilgiparangna an·ching pangnan bi·aniko dakronga. Indiba jatko dilgipa ong·china gita Isolna kengipa mandeko an·ching bi·anirang bilongen komia. Unigimin personal prayer-oba ong·jamaina, an·chingni fasting prayer-oba ong·jamaina, an·ching iako bi·angna, A·chik jatko re·dilna gita kakketgipa aro Isolna kengipa mandeko jedakode mikkangchi ong·katatna gita man·gen. Iana bi·angna. Chet, Assamo donggipa A·chik manderangna bi·na, jedakode ia RHAC Sixth Schedule-o uniko exclude ka·ako man·gen, jean ra·ongkatako man·gen, iarangna an·ching bi·angna, an·chingni ma·gipa